Imaynalla llaqtamasis, imayna kawsankichik? Kay Wathiman kay kanalman hamuni. Kunan qhawarisun Wathiman kharkasta ñawpaq wicharichimuni video chay kay Narigón Show chaypi, senqasapa chaypi. Kunan paykunata kanqanku. Imarayku? Kunan aniversario especial llaqtanchismanta 196 años, ¿sí? Kunan paykunata kanqanku Bolivia nisqata. Entonces uyarikusun sumaqta, porque ñawpaqtaña qhawarqanchis chaypi nirqaykichis imaynatachus sienteni kay takiy tukuy ima. Entonces pichus qhawariy munan chaypi tarinqa kay videosninchispi chaypi wicharisqaña. Chantapis qankuna imatachus sientenkichis kay uyarispa kunan kay día chayta qhelqamunaykichis tiyan chay urapi. Noqapis sientesqayta último nimusaq, pero kunan qhawarikusun, ¿ya? Hola gente de YouTube, he vuelto otra vez y anteriormente he subido un vídeo donde los kharkas se han presentado cada uno y han podido escuchar sus pensamientos de cada uno. Yo también he podido decir lo que yo pienso, pero en esta canción lo que vamos a hacer es escuchar un poco y si algo quiero acotar, voy a cortar, pero no quisiera como interrumpir porque es el aniversario especial de Bolivia, porque es 196 aniversario, como lo dice aquí, y es por eso que vamos a disfrutar de esta canción. Y viva Bolivia, Jallalla Bolivia, para todos nuestros hermanos bolivianos, así que estén en todo el mundo a nivel mundial. Bueno, vamos a reaccionar. La guitarra con el charango, ¿no? Rococo. Ser tu bravura, ser la fuerza y juventud. En tu letargo mudo la voz inquietud. Bolivia. Quiero pegar un grito de liberación. Después de un siglo y medio de humillación. Bolivia. Quiero pegar un grito de liberación. Después de un siglo y medio de humillación. Quiero tengan tus días destino mejor. Y el futuro sonría prometedor. Bolivia. cima de tus cerros haré mi hogar. Donde felices los niños irán a jugar. Bolivia. En la falda de tus cerros haré mi hogar. Donde felices los niños irán a jugar. Bolivia. ¡Bolivianos todos! Ahí, viva Bolivia. A ver, llaqtamasis, ima piensankichis qankuna, imata sientinkichis? Noqa kusisqa kani. Kay chhika wataña libre kanchis, sí, pero hina kananpaq, ñawpaqman rinapaq yachankichisña imatachus ruwanaykichista, ¿sí? Noqa vieja hinachu loqueamusqaypi repetisaq tukuy imata, mana, ¿eh? Yachankichisña sapa uj ñawpaqman rinanchispaq kuska, ¿sí? Gente, lo que quiero decir ya, ustedes ya saben qué es lo que tienen que hacer para que Bolivia salga adelante siempre y sea un país mejor. Si nosotros mejoramos como personas, nuestro país también. A ver. A ver, chay uyarinkichis kay Gonzalo tocan guitarrata. Gastón zampoña quena, pero mapay sapallanchu tocan, chay wasapi tiyan iskay rikunkichis. A ver, uyarillasunpuni, a ver. Elmer tocasan ronrocota, wasanpitaq percusión, ¿eh? Chay bombitos hina, chay sutikun percusión. Chantapis kunan rikunkichis imaynachus trajesni noqa ñawpaq nirqaykichis kay monolitos hina, ¿eh? Chay tiahuanacotas kikin. Qhawarinallapuni chanta chaykichis. Kaypitaq Angulo waj guitarra, ¿eh? Makoto charango. Gonzalo Junior waj guitarra, zurdo, ¿eh? Ma qhawarinaykichis tiyan, mas paykuna paña makiwan utaq lluq'i makiwan tocaririn sumaqta, ¿eh? Kunan qhawarinallapuni. Kay wasapi chay iskay, ¿eh? Proyecto Kuntur ninku. Imarayku Proyecto Kuntur ninku? Paykuna hermano imami sutikun kay Wilson Hermosa. Wilson Hermosa puro sikurisman proyecto karqa, uj grupo karqa. Chayqa sutiku Proyecto Kuntur. Chay Proyecto Kunturmanta kay iskay. Chay waj grupo. Pero kharkas rinku tocaj waj laduman chayqa, iskaynin rinku yanapaj, porque Gastón tocan huch'uy quenata, ujkunataq hatuchisikus chay hach'asikus tocarinku. Chayrayku pu tocajtin uyarinkichis sonan chaypi. Entonces chaykuna yanapanku, mejor dicho, Gastonta. Mana facilchu, porque pukuna fuerzawan chari, entonces chayta nimunarqaykichis. Chanta wasanpipis bateriallataq kasan. A ver, imatawan niykichisman. A ver, kay hach'asikuswan karsanku. Kay iskayqa pertenecen Proyecto Kuntur. Proyecto Cóndor, Kuntur ninku quechuapi, Cóndor castellano. Lo que quería decir, gente, ya que están aquí. Ya anteriormente les había dicho que Elmer toca el roncoco. Aquí hay tres guitarras. Yo no sé cuál es la primera y la segunda guitarra, pero hay tres. Y también he dicho que Gonzalo Jr. Toca con la izquierda, que yo creo que debe ser para una persona, no sé, será difícil al inicio, no sé, pero para mí es muy raro ver a una persona tocar con el izquierdo. Luego Makoto con el charango, ¿no? Angulo con otra guitarra y Gastón ya saben que es de vientos, la zampoña y quena, pero cuando Gastón está tocando, al mismo tiempo están tocando los de aquí atrás, el proyecto Kuntur que les he dicho, las hachasikus, se les dice hachasikus porque son de un metro más. Y ya saben que anteriormente ya les han presentado, ellos mismos se han presentado en el anterior video que yo he subido, de percusión y batería. Y también hay uno de guitarra, hay una guitarra eléctrica también, que yo quisiera que vayan apreciando cada uno lo que toca y cada miembro, y así ya van a ir conociendo y sabiendo. Y hemos aprendido mucho en el anterior video que he subido porque ellos mismos se han presentado y tal, ¿no? Y yo quería comentarles eso antes, ya que acababa el vídeo, comentarles un poquito de cómo es recorriendo el vídeo todo esto. Entonces, sin más que decir, me despido hasta otro vídeo, si es posible, para seguir celebrando nuestro aniversario de Bolivia, que es 196 años. Y no es poco, es mucho. Bueno, hasta otro vídeo, gente de YouTube, y waj video kama llaqtamas kunta kutimusaq.